Helo, Gareth Jones sydd yma, ac dyma I chi cyflwyniad am y pwnc Llywodraeth a Gwleidyddiaeth am lefel A yn nos ysgol drwy myrddin. Un o'r cwestiynau sy'n cael ei ofyn yn reolaidd ar y nosweithi fel yma yw pam astudio Llywodraeth a Gwleidyddiaeth, a fyddewn ni sawl reswm pam bod hwn yn syniad arbennig o dda I chi wneud, ond un o'r pethau byddwn ni'n pwysleisio'n fawr I chi yw bod yn helpu chi ddeall y gymdeithas a'r wlad y chi'n byw ynddo, a'r strwythurau, a'r grymoedd, a'r pwerau sy'n dylanwadu ar eich bywydau chi, fydd gael chi gwell dealltwriaeth o'r ein wrth astudio'r pwnc. Y peth arall I ddweud am y pwnc yw bod ein pwnc hollol dynamig, cyfoes, mae'n ymwneud â'r newyddion, a'r hyn sy'n digwydd nawr. Dyna cwpl o ddelweddau, mae fi'n gwneud y pwynt pwer yma ar ôl digwyddiadau ryfeddol yn Washington DC neithiwr, a yn y haf, fe gaethon ni protestiadau pethau fel Black Lives Matter, mae'r holl themau yma'n bwydo mewn i'n cwrs ni, ac yn animeiddio'r cwrs mewn ffordd effeithiol iawn, ac felly os eich a diddordeb yn y newyddion, mae chi diddordeb yn y gymdeithas a'r byd o'ch amgylch chi, fe fydd y pwnc yma'n helpu chi ddeall eich gymdeithas a'r byd. Yn yr maes strwythyr y cwrs, mae'r cwrs wedi rannu mewn i ddoi, mewn i bedair uned. Mae'n y ddoi uned ym mlynedd 12 sy'n ffocysu ar Gwleidyddiaeth Cymru a Gwleidyddiaeth Prydain. A wedyn mae'r unedau blwyddyn 3 ar 10 yn ffocysu yn fwy rhyngwladol. Mae uned 3 yn wneud ideolegau gwleidyddol, a mae uned 4 yn edrych ar America, a Gwleidyddiaeth America. Mae'n chi syniad wedyn o fel mae'n cael ei asesu, mae'n arolyd awr a hanner am yr ddwy uned ym mlynedd 12, a mae'n aroliadau ddwy awr a hanner am y modiwlau ym mlynedd 13, a mae'n pwysoli fyna chi'n gweld mae'n 40% o'r cwrs ym mlynedd 12, a 60% ym mlynedd 13. Nawr, os ydych chi'n ychydig fwy o fanylder ar y cynnwys yr unedau, uned un yw Llywodraeth yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig. Mae dyma chi luniau fan hyn o sefydliadau gwahanol. Mae dyma chi Senedd yn San Steffan, mae dyma chi Downing Street lle mae'r Prif Weinidog yn byw ac yn gweithio, a wedyn ar y gweilod ar y chwith y Llys Goruchaf. Mae gwleidyddiaeth amdano pŵer, mae'n amdano brwydr am bŵer, a byddwn yn edrych ar y perthynas sy'n bodoli rhwng y Llywodraeth a'r Seneddau yng Nghymru ac yn San Steffan. I ceisio gweld pwy sydd ar pŵer yn y system wleidyddol fel mae ar hyn o bryd. Dych chi cwbl o ddelweddau fan hyn eto o Senedd San Steffan ac un o Senedd Cymru. Mae syniadau fod yn gwneud tri peth, really, pasio deddfau, maen nhw fod cynrychioli ni fel pobl, a hefyd maen nhw fod archwilio a sgrwtineiddio'r llywodraeth. So, lle bod dych chi'n gweld Mark Drake fel Prif Weinidog Cymru, dych chi'n gweld falle Boris Johnson yn y llun fel ar y top, Prif Weinidog Prydain, job y Senedd yw i archwilio nhw ac newn ni edrych ar pa mor effeithiol yw'r seneddau gwahanol yma wrth trial cadw'r llywodraethau in check fel petai. Mae uned 2 yn ymwneud â fwy ar ochr gwleidyddol o pethau, so etholiadau, pleidiau gwleidyddol, referenda, hawliau, so beth yw e I fyw mewn gwlad democrataidd. Dydyn ni'n cymryd efallai'n ganiatal bod ni'n byw mewn gwlad democrataidd, mae'n lot o'r byd ddim yn, ac fe fyddwn ni'n cael cyfle I astudio ac I bwyso am esur beth sy'n neud yw'n gwlad ni'n democrataidd, a beth yw'n dyletswyddo ni fy'n unigolion mewn unrhyw democratiaeth. Mae uned 3 wedyn yn cyfle edrych ar ideolegau gwleidyddol, edrych ar 4 ideoleg, sosialaeth, ryddfrydiaeth, cydwadaeth a cenedlaetholdeb, a fydd hwn yn rhoi syniad I chi o'r syniadau sydd tu ôl nifer o'r pleidio gwleidyddol a polisiau. Ac yn olaf, byddwn ni'n edrych ar Gwleidyddiaeth a Llywodraeth America. So popeth ni wedi astudio yn ermau Prydain, byddwn ni'n astudio yn ermau America, byddwn ni'n edrych ar y Gyngres, byddwn ni'n edrych ar yr Arlywydd, byddwn ni'n edrych ar y Llys Goruchaf yn America, edrych ar yr unigolion, sy'n nawr yn siapio Gwleidyddiaeth America, byddwn ni'n trafod Trumpism ac edrych ar ei effaith hir dymor ef ar y system. Ac wrth gwrs, eto pwysleisio pa mor gyfoes yw y cwrs yma. Gyrfaoedd gyda Llywodraeth a Gwleidyddiaeth, wel, un o'r pethau sy'n gret I weld I fi, y bod gymaint o ddisgyblion sy'n neud y pwnc yn lefel A, mae'n mlaen I astudio fe yn y prifysgol, ond mae'n amrywiaeth o bynciau eraill hefyd lle mae'r pwnc yma'n mynd I fod yn hanfodol bwysig. Mae disgyblion yn teimlo ar ôl diwedd y cwrs bod nhw'n deall I gymdeithas nhw'n well, bod nhw'n deall I hawliau nhw'n well, bod nhw'n deall sut I mynegi barn, sut I ddadansoddi, sut I dod I gasgliadau, ac hwnna I gyd yn sgiliau trosglwyddadwy sy'n arbennig o werth.
Fel adran, dyn ni'n adran profiadol, canlyniadau'n gyson uchel, dyn ni'n trial bod yn weithredol a mynd ar pwnti allan o'r muriau pedwar wal hefyd, dyn ni'n mynd ar pam yn bosib wrth gwrs i ymweliadau i Senedd Cymru neu Senedd San Steffan, a hefyd mae'n lot o ddefnyddiau ryngweithiol ar wefan cybac sy'n helpu ni gyda y cyd-destun presennol gyda dysgu rithiol. So felly dyna ni, unrhyw gwestiynau ydych chi, please dewch i ofyn, hwyl am y tro.